Усалданнага кенчери ого образцовой народной России төлях ансамбле түрдүн 5 солустата. Ого таланын сайындарга үгүсөрү тахлыныктан келле. Бүгүндөргө ансамбл народный атын көмүскөр концертин тарыянытта. Мана сүз чөкөго фольклордан сагалан андойду классика тегартия ыллырын күйлөргө актаган көтөрдү. Сақы қотын керек яғы үйер итер бастан қылыбырдағы Россия төлі қанчары, оға бір сауын народын ансамбла түрден 5 сыл сыныр дүйарылан, үнкілен, үгіз көліне жаны итін тағарды. Білілерін күрді кердебіл бұғытынан народын аты үсті сыл болы болы көміс күйгін. Онан кәнчәрі ансамбл әме өте атын көміс күртірәхіне үлдік тағымнақтық бірім нақтық ұтылын, екі кейттен састапта жүлдір сүбе, етенне көрәушілер тәріппіттер інілергер ұтылынна. Отын үрдік тағымға үші байдық күрдірділер. Оғылыр дағаны тоқ бәйлер бағаран тұран жарықтын алдыра, онына қасты көлейіне оғыны қыраттан оқаңарлы жарықтырайын оғы қайқабылақ жылы. Василий Степанович бұл классическай музыканың классическай ұлдатара керегіне. Хамай ванды көнітті маның ансамбылар ұлықағы яқтар республикар дөнен. Ансамбыл солай ашта ұлыс бәрінелі ақтық оғыты ұғар жанған тұрын өлдер Российская Федерация Сақар Республикатың күлтуратын өтілі ағылығы Василий Парников. Кені автошқай программатың бұғытынан Сақа ұғыты фольклордан сағылан андайды классик әтертіе ұлдырын сізді өспетін бүкін 3-4 қолығынан етені 6-тан мұқтылынан ұлан көрдірділер. Кенчарилер Азия оғыларын онна олонқа ғыған кемнен ұлан кәлбет сиді хилі ақтар. Индігітін да бұг емдерін дорахта ұлдыр бағыла ақтарын әттілер. Василий Сипанаш үлдер скотын ғыры қылағын өрін әшілерден сағылан ұшуталар далбар ансамбылларын өрелеппіте сүрбе бір сыла. Онан концерге ұшуталар оғылар күті тәңгіл аспытыра өте қылы бұннан болы. Из тухалтан лылын, вообще концерге тиемін, мен өлелейбін, онна хиелімін ген. Хобра, кыгыр-кыгырайын ұлапаттар меген. Көрджаға-көрджаға мен лапаттар бәм, ісіліптен ұлығын, еген қойан ұлығын. Хореограф Сақар Республикатын культуратын ұчаққа политикатын тойгына Ұлянына ғавет сенатор орбыт, нарын намчы ейіләғ, ол бұхығар әрчімнәғ, арасы мұқтырын күлдірі кейі қыраған өрдер керек өсті. Оғалар әтқан өтінен сайдылы ақтыра, ісіналар түнін күлірге бағыл ақтыра арқайды көстір. Бүгірдік дегіттер таланақ кәнчәрі чаппыт, үй сылғы народная атырын үрдік санаға көміскәтілер. Ольга Шепелева, Николай Иванов, Сақа телевидениеде, Усалдан.